Lungdamna Lai Siangtho Marku 7:24 pan 30 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, Tyre le Sidon kimnai-ah a pai hi. Amah inn khatah lut a, ama om lam kuamah in a theih loh nading a ut hangin ki-imin a kisel zo kei hi. Ahi zongin tanu sungah khanin lut numei khat in Jesu a omna thu a zak ciangin thakhatin hong pai a, a khephungah a boksuk hi. Tua numei Siria gam Phoenicia a suak Greek mi ahi hi. A tanu sungah dawi a hawlkhiatsak nadingin Jesu kiangah a thum hi. Jesu in ama kiangah, "A masa-in tate in a duh zahzah uh ne masa phot uh hen. Bang hang hiam cih leh tate an nek kim lai laksakin uite piak ding kilawm lo hi," a ci hi. Ahi zongin tua nu in, "Hi mah hi, Topa aw. Ahi hangin uite nangawn in tate an nengkiate sabuai nuai-ah a ne uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tua ci banga na genna hangin na ciah thei hi. Na tanu sung panin dawi gilo paikhia khin hi," a ci hi. Tua ahi ciangin tua nu a inn ah ciah a, a sung panin dawi gilo a paikhia khin a tanu no a lupna tungah lum a mu hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.